Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Ini para tokoh murtaji. Dur, dur, dur. Ka bârâ', Dan. Dur. Enga' labu, Pet, Pa', yâ. Din sèra mager nèka, Ji? Sar. Kamu, Sar. Sar. Engko' la kalowar, ah. Main tank. Oh, bing di bing lo, ning aja lo. Lalo taman lo. Taman lo ning aja lo. Oleh film ya, Pak. La peddhâng lalakè' la, anu, la adâ' anu bâlâna. Ongghâ nokko' la anu. Cè' tao orèng nyaman, Pak. Buset, Pak. Ta' mokka. Arapa? Sabun ta' pasangkan. Sabun karpet, Pak. Panas ngajhina. Pet! Pet! Pergi ka Ipin, jâ. Atasi, Pin. Atasi, jâ. Yo, kadâ', kadâ', Pin. Maneng ta' jiyâ, Pin. Ta' toko-toko bânnya'. Libur mah. Ngejit, Ben. Ngejit. Sarong sing amare sarong teko nanya foto bola, tuh. Kaki, kaki nih. Wah, ada orang, Cak. Ada. Ali ada, Cak. Ada. Mana Ali? Ada Ali. Tidak ada nih. Kemudian, kemudian, Pak Patra. nih. Toju', toju', toju'. Yâ, dengngè. Mara coba aja syuting, Kak. Coba, dong. Bos, bos. Kadhissa' sakalè.